Evet, merhaba arkadaşlar, bir önceki videosuyla da karşınızdayız. Ben Emre Yılmaz. Bu sefer size film efektleriyle karşınızdayım. Örnek olarak mesela Shark filmini duymuşsunuzdur. Onun efektini hemen size bir yapmaya çalışalım buradan. Gibi ya da bu dramatik filmlerde sanırım bilmiyorum. Gibi. Tamam, bakalım. Evet. Ya da affedersiniz. Mesela çalışıyor. Evet arkadaşlar, eğer bu gelişmiş bir org, bu orgun markası Everest diye bir marka. Bu markada şöyle bir özellik var. Şimdi hemen size özelliklerini göstereceğim marka. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere buradaki butonlardan şu kırmızı butona, buradaki kırmızı butona basarsanız burada size bu seçenekler çıkacaktır. Bu seçeneklerden 10'uncuyu, bu 10'uncuyu seçerek şu notaları kullanabilirsiniz. Hemen kamerayı tutalım. Şu notaları kullanabilirsiniz. Affedersiniz. Evet. Nasıl, hangisiydi? Ya da evet arkadaşlar, ben bu amacım videosundan da bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.